1 2 3 4 5 6 7 8 9 colors name brown color, violet color, sky blue color, black color, green color, orange color, pink color, yellow color, red color, light green color, light brown color, blue color. দেখো এবার আমরা নাম্বারস ড্র করব। রেড কালার 1 1 eagle 1 eagle, brown color 2 2 pigeon 2 pigeon, green color 3 3 peacock, orange color 4 4 hen 4 hen, blue color 5 5 sparrow, sky blue color 6 6 peacock, violet color 7 7 hummingbird, pink color 8 8 swan 8 swan, black color 9 9 owl. চলো এবার কালার্স নিয়ে আসি। রেড কালার, ব্রাউন কালার, গ্রিন কালার, অরেঞ্জ কালার, ব্লু কালার। দেখো কালার্স ড্র করব। রেড কালার 1 1 eagle, brown color 2 2 watermelon, green color 3 3 kiwi, orange color 4 4 mangoes, blue color 5 5 grapes, yellow color 6 6 cucumber, brown color 7 7 pear, orange color, green color 8 8 watermelon, orange color 9 9 raspberry 9 raspberry। চলো নাম্বারস নিয়ে আসি।